Hey guys, I'm in Pro Beats and today I want to show you a really cool technique that you can use to blend your ad-libs better with your mix. If you enjoyed the video, please subscribe, hit the like button, let's get right into it. First, let me play with the track. This is a pretty busy track with a lot of vocals that are overlapping with a main lead vocal, some doubles and some ad-libs. It sounds like this. Baby, ich geh ans Ende der Welt. Ich hol uns alles, wenn du mich lässt. Und Babe, du siehst, ab jetzt mach ich Cash. Und plötzlich willst du wieder zurück. Doch ich sitz im Racecar, blicke nach vorn, ja. RIP an alle, die wir verloren haben. Ich bleibe nicht lang, Babe, ich muss fort, ja. Und alles, was ich will, ist so nah. For me, this sounds pretty good as it is, but I have a technique that I've been using for, I think, a couple of years, where I play with the transients of the vocals to make them fit a bit better with the mix, to make them fit a bit better with each other. And the first thing that I want to address is that by playing with the transients of the vocals, you can make the vocals seem louder or seem quieter in the mix. And that's because our brain perceives transients as loud. So if you add more transients to the lead vocal will seem more upfront, louder, and that's a trick that you can use to achieve that upfront in your face sound. And also you can use the reverse side of it on doubles and ad-libs to push them a bit further back in the mix. My favorite plugin to use for this purpose, to shape up the transients on the vocals, is Spiff, and that's because you have a lot of control over almost everything. You can control the decay, the sensitivity, how sharp is the band. This is, in my opinion, the best plugin for this job. But you can use other transient shapers like the Smack Attack from Waves. The one from SPL is another good choice. Transient Designer Plus. Here's what I like to do using transient designers. On the lead vocal, I like to add a bit more transients to trick the brain that the vocals are a bit louder. On the ad-libs, doubles and other harmonies, I will reduce the transients so they don't poke out of the mix, because I find it really distracting if they are not in their pocket. First, let's start with the lead rap vocal in your face preset, and let's see how that sounds. Let's increase the depth. Baby, ich geh ans Ende der Welt. Ich hol uns alles, wenn du mich lässt. For this specific vocal, I want just the top end of the transients boosted. I don't want any mid-range transients. Gonna change the curve to something like this. Let's see how this sounds. Baby, ich geh ans Ende der Welt. Ich hol uns alles, wenn du mich lässt. Und Babe, du siehst, ab jetzt mach ich Cash. Und plötzlich willst du wieder zurück. Doch ich sitz im Racecar, blicke nach vorn, ja. RIP an alle, die wir verloren haben. Ich bleibe nicht lang, Baby, ich muss fort, ja. Und alles, was ich will, ist so nah. Baby, ich geh ans Ende der Welt. Ich hol uns alles, wenn du mich lässt. Und Babe, du siehst, ab jetzt mach ich Cash. Und plötzlich willst du wieder zurück. Doch ich sitz im Racecar, blicke nach vorn, ja. RIP. From this point I have two options, either decrease the depth or play with the mix. So I have something that sounds natural. RIP an alle, die wir verloren haben. Ich bleibe nicht lang, Baby, ich muss fort, ja. Und alles, was ich will, ist so nah. Baby, ich geh ans Ende der Welt. Ich hol uns alles, wenn du mich lässt. Und Babe, du siehst, ab jetzt mach ich Cash. Und plötzlich willst du wieder zurück. Doch ich sitz im Racecar, blicke nach vorn, ja. RIP an alle, die wir verloren haben. Ich bleibe nicht lang, Baby, ich muss fort, ja. Und alles, was ich will, ist so nah. Baby, ich geh ans Ende der Welt. Ich hol uns alles, wenn du mich lässt. Und Babe, du siehst, ab jetzt mach ich Cash. Und plötzlich willst du wieder zurück. Doch ich sitz im Racecar, blicke nach vorn, ja. RIP an alle, die wir verloren haben. Ich bleibe nicht lang, Baby, ich muss fort, ja. Und alles, was ich will, ist so nah. Baby, ich geh ans Ende der Welt. Ich hol uns alles, wenn du mich lässt. Und Babe, du siehst, ab jetzt mach ich Cash. Und plötzlich willst du wieder zurück. Doch ich sitz im Racecar, blicke nach vorn, ja. RIP an alle, die wir verloren haben. So just by adding some more transients, you can make the vocals seem louder. Now let's move to the additional vocals. Together they sound like this. Jetzt mach ich Cash und plötzlich willst du wieder zurück. Doch ich sitz im Racecar, blicke nach Feuer. RIP an alle, die wir verloren haben. On the spiff I have something
like this. This will remove the transients of the vocals, making the vocals more rounder, not sounding that sharp. In context, it sounds like this. Baby, ich geh ans Ende der Welt. Ich hol uns alles, wenn du mich lässt. Und Babe, du siehst, ab jetzt mach ich Cash. Und plötzlich willst du wieder zurück. Doch ich sitz im Racecar, blicke nach vorn, ja. RIP an alle, die wir verloren haben. Ich bleibe nicht lang, Baby, ich muss fort, ja. Und alles, was ich will, ist es so nah. Baby, ich geh ans Ende der Welt. Ich hol uns alles, wenn du mich lässt. Und Babe, du siehst, ab jetzt mach ich Cash. Und plötzlich willst du wieder zurück. Doch ich sitz im Racecar, blicke nach vorn, ja. RIP an alle, die wir verloren haben. Ich bleibe nicht lang, Baby, ich muss. This is really subtle, but in context it makes a big difference, especially when you like the level of the vocals, but you feel that the vocals are a bit buried in the mix. You can just add some transients back and then the vocals will sound louder and on top of the beat. Let's do the same with the smack attack. Und Babe, du siehst, ab jetzt mach ich Cash. Und plötzlich willst du wieder zurück. Doch ich sitz im Racecar, blicke nach vorn, ja. RIP an alle, die wir verloren haben. Ich bleibe. And on the other vocals I have the attack removed all the way, just to demonstrate how this sounds using some extreme settings. Ich muss fort, alles, was ich will, ist es so nah. Ich hol uns alles, wenn du mich lässt. Jetzt mach ich Cash. Und plötzlich willst du wieder zurück. Doch ich sitz im Racecar, blicke nach vorne. RIP an alle, die wir verloren haben. Ich bleibe nicht lang, Baby, ich muss fort, ja. Und alles, was ich will, ist es so nah. Baby, ich geh ans Ende der Welt. Ich hol uns alles, wenn du mich lässt. Und Babe, du siehst, ab jetzt mach ich Cash. Und plötzlich willst du wieder zurück. Doch ich sitz im Racecar, blicke nach vorn, ja. RIP an alle, die wir verloren haben. This is a really nice technique that I've been using on my vocals, adding some transients on the lead, making the lead seem louder and removing some of the transients from the doubles, adlibs and other additional vocals just to tuck them behind the lead. By using this technique you can achieve some really round, warm sounding adlibs. Try it out and let me know if this works for you. I hope that you enjoyed this video. If you did, please subscribe, hit the like button, don't forget to follow me on Instagram and see you guys really soon. Cheers.